Wouta. Kriyeye barodo, yobo faude. We barodo, faude. We barodo, fauta. Kriyeye barodo, yobo faude. We barodo, faude, we barodo, faudamba. Kondre we barodo, yobo faude. We barodo, faude, we barodo, fauta. Kondre we barodo, yobo faude. We barodo, faude, we barodo, fauta. Kondre we barodo, yobo faude. Trowe watra na goronbegi maisa, trowe watra na goronbegi maisa. Mama no mandi we, goro no mandi we gi wi wanu. Trowe watra na goronbegi maisa, trowe watra na goronbegi maisa. Mama no mandi we. Panyau de kalmio, mi no man kon. Dyenje loyo, mi no man kon. Ma mi nene srefi sabi taki fa mi libi tan. Mi dondro dwengo, mi no man kon. Panyau de kalmio, no man kon. Dyenje loyo, no man kon. Ma mi nene srefi sabi taki fa mi libi tan. Dondro dwengo, no man kon. San wi e du, san wi e du dape de, san wi e du na ini a kamra un kan doro. San wi e du, san wi e du dape de, san wi e du na ini a kamra un kan doro. Yeah, yeah, baya, san wi e du, san wi e du dape de, san wi e du na ini a kamra un kan doro. San wi e du, san wi e Pikin un pikin unsrefi, dan meki wan kofo. Aye, aye, san di na doro. Aye, aye, san di na doro. Aye. Tye, ma pikin un pikin unsrefi, dan meki wan kofo. Aye, aye, san di na doro. Aye, aye, san di na doro. Aye. Nyan faro, nyan faraisa, nyan faro, nyan faraisa. Mama Diego de nyan faraisa. Nyan faro, nyan faraisa, nyan faro, nyan faraisa. Mama Diego de nyan faraisa. Te yu e suku mi dada, no mi dada e. Te yu e suku mi dada, no mi dada e, a no mi dada, mi na uma, a no mi dada e. Te yu e suku mi dada, no mi dada e. Te yu e suku mi dada, no mi dada e, a no mi dada, mi na uma, a no mi dada e. Te yu e suku mi dada, a no mi dada e. Ma te yu e kari mi dada, a no mi dada e, a no mi. Odi, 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 odi mensen. Goeiedag, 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 goeiemorgen, goeiemiddag, goedenavond, goeiemorgen. Ala sma na san un de lontu. Lespeki, grani nanga sakafasi mensen. Goeiedag, ik ben Gino Fiant. Ik ben Obiaman Gino Fiant. Mi e bari odi na nen fu tata Obia, Obia gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profe fu profe. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. Mi e bari odi gi iniwan bigisma san de a lontu, èn mi e bari odi gi den bigisma fu yu san de a lontu nanga ala lespeki nanga sakafasi. Fu kon tide kon arki a program A Konfo na wi sani. Mensen, laat me weten als Facebook is up and running. Efu un kan si mi na Facebook, efu niet, meki mi sabi. Even tu dati mi kan sabi efu ala sani dape bun, mensen. Ya, pardon, mensen. So, brada, sisa, mi e bari un alamala wan bigi odi. Kolu even san brada disi e sori mi even, a e taki even, seni wan boskopu gi mi. Luku efu ala sani bun dape. Even mensen, kon luku san a brada disi seni kon bus. Mi e go baka tapu a sani disi baka. Oké, even, laat me even snel wat gaan kijken, mensen. Efu ala sani de bun dape na Facebook. Ya, brada, sisa, lespeki, grani nanga sakafasi, sorry fu dati, maar un de baka na program A Konfo na wi sani, tide wi o taki abra pe yu sabi of pe yu e go fu sreka yusrefi, pe yu mus de eigenlijk, efu yu de na bun presi of yu no de na bun presi, of yu abi wan bepaalde presi pe yu o go teki sreka, mensen. Dati wi o taki tide abra. Oké. Brada taki a e si mi, dati bun. Oké. Ya, dati wi o taki tide abra. Ma ya, brada, sisa, mi wani bari un dape na Sranan kondre, na Paramaribo, na Para, na Nickerie, Saramacca, Brokopondo, Boven Brokopondo, pe un de, mi e bari un wan bigi odi tide tapu a sonde bakana leisi. Vandaag is 4 juni 2023, mensen. Leki fa un sabi, den dei e go, den neti e go. Yu ferstan? A so mi e bari un dape, helemaal dape ini pe un de, na Latour pasi, Fankalan pasi, Wintiwai, Lelydorp, Wintiwai, Abrahamsweg, Sunny Point, èn ala den presi san mi no kari, mi e bari un dape na Sranan kondre wan odi, odi, èn den sma ini a grote stad Paramaribo, abra Boltje dape, anga den presi dape, Oost, West, Zuid dape, mi e bari un dape wan bigi odi anga ala lespeki nanga sakafasi tapu a sonde bakana disi. Èn so mi e bari den sma dape na ini Frans Guyana, wan bigi odi, mensen, dape, Celine, Veronike, anga en mma dape, anga en papa, den brada, ala den sma dape, Daniel, san sabi mi dape na ini Frans Guyana, mi e bari un dape wan bigi odi. A so mi e bari ala den sma dape na ini Holland, na ini Rotterdam, Amsterdam, Groningen, Utrecht, Arnhem, Hilversum, Zwolle, Lelystad, Bijlmer, un alamala dape san mi no kari, Utrecht, odi, odi, Utrecht na Kenneth, anga ala den sma dape, dape ini Utrecht, maar odi, odi, èn san mi denki, efu mi abi a bun. Mensen, kom luku wan sani even snel, snel. Fosi mi go taki wan sani even snel, snel. Ik moet even wat gaan kijken. Want kom luku wan sani even. Snel, snel, tapu a telefoon mi. Mi o piepen even. Kom luku wan sani even snel, snel. Fosi mi taki wan sani. Want mi no e si a sani san mi e luku eigenlijk. Kon luku baka yara. Wakti. Kon mi luku wan sani even, efu mi misi wan sani. Mi denki mi misi wan sani yara, brada. Mi misi wan sani even, kon luku. Tide na saterdag, tide na sonde. Yeah. Mi fergiti. Ya. Maar in elk geval, odi, odi ala sma, brada, sisa. Mi e fersteri ala sma tide, mi wani fersteri wan brada dape na ini Groningen, brada Bremi, a ben fia satra, efu mi abi en bun. Want san mi e si na satra a ben de, a ben fia, sorry Bremi. Dati mi no kari, maar mi o bel yu later fosi a dei, fosi mi bari a programa mi o bari. Ma mi e fersteri dya uit tu, anga lespeki nanga sakafasi. Bremi van der Veer, tapu wan yari, mensen. Satra efu mi abi en bun, Karel, meki mi sabi efu mi taki a sani bun, Karel. Yu sabi toch. Anga ala lespeki nanga sakafasi, you know, want mi kisi a boskopu, ma dan mi taki, oké, mi kisi en vrijdag, mi denki, dan mi taki mi o bel. Ma Karel, wi o taki. Maar in elk geval, mensen, mi e fersteri ala sma van hieruit san ben abi fiyari de afgelopen dagen, un nyan, un dringi, un prisiri san un du, un dansi kande, un smoko wan sigara, un dringi wan kasiri, un nyan wan pepre watra, un nyan wan gronyan, of un nyan rijst met pom, of san un ben nyan, brada, of wan pastei, mensen. Ala sani na bun sani. Èn vooral uit ala den wan san abi sikiwan na oso of na ati-oso, un kon betre es'esi kon baka na un lobiwan. Èn den wan san tyari den lobiwan go na Sabaka, ik condoleer jullie allemaal. Èn efu mi abi bun, mi neef go beri, ben beri dinsdag san psa, als ik het goed heb, dinsdag san psa, den tyari en go na en laatste rust, den ben taki, a no en laatste rust, want a no dede, na buba den tyari go. Yu e sabi, brada, sisa, na so a tori de. Mensen, lobi, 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 prisiri, dati na a sani, want sidon gewoon, dan yu de degedege, of yu de na stress, den ben taki, want yu abi wan lo sani na yu ede prakseri. Maar ini ala sani, prisiri mus de, lafu mus de, want dati e meki yu leki wan libisma tyari den dei go doro, want dati efu yu sidon, e degedege, e twijfel kon poti en so tu, èn yu e prakseri furu, want wan lo sani de na yu ede, konfo e bari yu ede, yu no sabi san na konfo san e bari yu ede, yu e si sani, yu no sabi san yu e si, yu e yere sani, ma yu no sabi o langa ten yu e si ala den marki disi taki wan konfo de a lontu of den konfo de a lontu, ma yu no weet geen weri pe yu mus go fu kon taki yu kon tron wan nanga yu konfo. Bikasi, brada nanga sisa, a heri sani toch, brada nanga sisa, mi o taigi wan sani dyaso. A sani na, yu mus lobi yusrefi. Dati na nummer 1. Yu mus accepteer fa Nana Tata poti yu tapu a grontapu, fa yu mama meki yu nanga yu p'pa. Yu mus accepteer dati. Dati na a bigi sani. Want efu yu no accepteer fa yu mama nanga yu p'pa meki, dan yu abi wan bigi probleem na yu ede. Wan mama probleem. Yu abi probleem nanga yu zelfsysteem. Bikasi yu no lobi fa yu e luku, yu no lobi fa yu de, yu no lobi neks, neks yu no lobi. Yu wani de wan tra sma. Yu wani luku leki wan tra sma. Of dati yu e de manipulatie fu yusrefi. Bikasi unsrefi e manipuleer unsrefi, unsrefi e wisi unsrefi. Dati sonten un no sabi un e du den sani dati. Èn dati na wan sani san un musu puru uit unu, omdat san ede wi leki libisma, sonten na a neiging, a ego. Yu sabi wan lo sma nanga wan lo ego, ego, den wani tyari a nen, den wani de wan tra sani, den wani, den si trawan rij Mercedes, trawan abi feifi oso, trawan abi bigi oso, trawan abi, dan ala den sani, trawan e dringi, den wani go dringi tu, trawan e smoko, den wani go smoko tu, trawan e dyompo a loktu, den, ala den sani dati na manipulatie san yu e tyari kon tapu yusrefi, omdat san ede, yu no lobi yusrefi, yu no e bribi tapu yusrefi. Èn dati na wan mama probleem san wi leki libisma, brada nanga sisa, un musu puru en uit unu. Un musu lobi unsrefi, bribi tapu unsrefi, èn fertrow tapu unsrefi. Èn a grontapu san un de, san un e libi, wi alamala abi furu manipulatie. No suku go ini alamala. Sonten sowan yu e go. Ma te a e kon tapu yu, a no wan manipulatie. Te a e kon tapu yusrefi leki libisma, no wan sani no kan de dati yu go teki wan, trowe yusrefi èn piki wan tra sani kon tapu yusrefi. Bikasi na wan fuka yu e tyari kon tapu yusrefi. Efu yu teki yusrefi, dan yu trowe wan baki, dan yu teki wan tra sma sani, dan yu o tyari en kon na yu. Yu ferstan? Èn dan yu san yu trowe yusrefi toch, èn yu leki libisma, leki konfo, leki yorka, yu abi mama probleem nanga yusrefi. Sonten yu o prakseri na san de, ma mi o taigi yu wan sani. Yu mus go, wi leki libisma, a no trobi pe yu komopo, a no trobi, te mi e taki pe yu komopo, sortu ras na yu. Efu yu a Hindustani, efu yu a Ingi, efu yu a Sneisi, pardon, efu yu a Krioro, a no trobi. Yu mus sabi toch, brada nanga sisa, taki yu mus luku pe mi afo afo komopo doro dyaso na Sranan kondre. Pe efu den komopo a India, efu den komopo a Indonesia, efu den komopo a Afrika, efu den komopo a China. San den ben du bifo, bifo, bifo? Fa den ben libi bifo, bifo, bifo? Èn fa a change kon? Èn san den sma teki later ini a ten? Want wi leki libisma, un no mus libi, un no mus go teki san trawan poti gi unu. No. Un mus teki san den wan san ben de bifo unu èn teki en abra. Ma sowan den wan fu bifo, den teki trawan sani tu kon na den tapu. Èn den wani moksi tu. Te mi kon mi taki en plein. A Bijbel. Yu no kan moksi a Bijbel anga yusrefi. Bikasi a Bijbel, suma tyari a Bijbel kon? Dati na a eerste sani un luku, suma tyari a Bijbel kon? Ote a Bijbel kon? Èn fa a Bijbel doro na ini mi kondre? Pe mi afo afo kmopo. Dati un mus luku. Èn bikasi a Bijbel na wan tra sani, a no yu sani. Efu yu teki en, yu e trowe yu sani. Èn dati a no wan sani san yu musu du leki libisama. Want efu mi na Afrika, mi grangrangranpa na Afrika no. A kmopo Afrika kondre. Toch? Èn den fasi fa den ben libi bifo. Na konfo ben de nanga den. Den ben libi nanga densrefi. Na loktu den ben luku. A yuru. Den ben sabi oten. A dei no ben de. Sonten yere sma taki dei abi nen. Èn konfo abi nen fu dei, disi, dati èn so, bepaalde dei yu e du na wan konfo dei. Na rosoi. Na rosoi. Yu ferstan, brada sisa? A skrifi ben de kande, ma ote a skrifi kon, un no sabi. Yu ferstan, brada sisa? Yu sabi san na sani san yu sabi, brada sisa? Wi leki libisma toch, wi e diki, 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 wani kon sabi wan lo sani èn wan lo sma meki buku. Skrifi buku na san den denki. Den poti na leki a Bijbel, a Bijbel na wan denki sani, na wan verhaal. Na wan verhaal fu tyobo trawan, fu sroto trawan. Aksi yusrefi, sanede den man ben taigi den Afrikani, den Afrikan, den ben taki den kriyoro sama. Un mus go a kerki, un mus go a kerki, kerki na wan bun sani. Un mus go a kerki, un mus go a kerki. Sanede? Na wan val. Na wan val den poti gi unu dape. Yu ferstan? Go leri a buku, go leisi trouw. Boi, sma kan leisi, sma kan taigi a Bijbel helemaal uit het hoofd. Ma aksi den san den sabi fu densrefi. Den sama fu den sabi den bifo, bifo. Aksi den efu den sabi. Den no sabi. Den no sabi. Ma yu e taki a wan kondre san no ben bestaan srefi, na meki den man meki a kondre. Yu sabi toch, den man meki a kondre. Ma in elk geval, un no taki abra sani dati go doro. Un o taki abra unu konfo, un yorka. Ma san mi wani taigi un, brada sisa, no fergiti. No lasi yusrefi, no trowe yusrefi. Altijd lobi yusrefi, brasa yusrefi. Èn bribi tranga tapu yusrefi, 100%. Solanga yu abi dati ini yu ati, a no trobi sortu sani e kon tapu yu pasi. Altijd lobi yusrefi. Dati na a bigi sani. Yu ferstan? Omdat sanede, yu na yu. A no trobi wan sma teki yu toch, brada, sisa, dan a koti yu anu puru. Yu o tan, efu yu nen na John, yu o tan nen John. Efu den koti yu wiri helemaal, yu leki a sma dati no e kenki. Srefsrefi. A dati san mi o taigi, a no trobi fa yu du, fa yu no wani sabi noti fu yusrefi. Yu go snapu, yu wani kenki yusrefi tron wan, efu yu a wan kriyoro, yu wani kenki yusrefi tron wan Sneisi. Te den man luku yu, den man taki a wan kriyoro dyaso. Yu ferstan? Dati wani taki, brada sisa, yu altijd mus behoud san yu abi. Bribi ini yusrefi. A dati. Dan a no trobi pe yu o waka go. Winsi yu go a Afrika, winsi yu go a India, winsi yu go so, yu doro dape. Yu teki san fa den wetten en regels fu den sma dati yu mus teki. Ma yu mus libi yu fasi. Ini san yu bribi. Omdat sanede, a no trobi pe yu o waka go, yu o de a sem sma. Yu no kenki. Na dan wi e go tapu a tori fu pe yu e go fu sreka, èn efu yu go dape yu mus go sreka, efu yu musu go dape pe yu e sreka. Yu mus go dape go wasi. Yu mus go dape go poti wan tangi. Yu no musu go. Kon un taki. Ya, yu na wan pranasi fu wan kondre, fu wan pranasi, ma no wan sma no e tan tapu a pranasi, èn a pranasi no man bereik a pranasi. A noti noti. Maar a obiaman taigi, a obiaman taigi taki yu mus go poti wan tangi dape ini a pranasi srefi. Dan fa yu e go? No wan pasi no de fu go dape na a pranasi pe yu mus go. Èn sonten yu no sabi pe a pranasi de srefsrefi tu. Dan fa? Dan fa yu e du nanga a pisi tori dati? Luku a heri sani disi. Toch? Te a e kon fu du wan sani gi wan konfo, a no trobi pe yu e go. A no trobi fa yu o waka. Want sanede? Efu yu luku en bun, kon un taki yu mma du wan sani nanga yu, of yu mma mus de tapu wan wasi fu yu, hè? A kon un taki, a wroko disi no man go sondro yu mma no de pe. Ma dan yu taigi a mma taki, mi mma no de moro. Dan fa yu e du a sani? Na leki te ouders broko den pikin ai, toch? Yu kon bigi. Fa yu e du nanga a tori dati? Fa yu e lusu a pisi tori dati? Want a mma no de moro fu du en, toch, fu lusu en baka, toch. Ma wan pasi de. Bika se a obia musu èn o abi wan fasi fu du en, fu lusu a tori dati. Efu wan wasi mus pasa, of wan tangi mus go gi ini wan pranasi, ma a pranasi no de fu te fende. Èn a konfo wani en tangi, konfo taki mi tangi kon gi ini a pranasi soso. Mi na fu so wan pranasi, mi wani mi tangi. Dan a obia o go kruderi nanga a konfo, te a luku no. Pe yu de? Èn bij tu, pe a posu fu yu de? Yu posu no de ape, want efu yu e bari tapu na sma dyaso, yu posu de na sma disi. A posu fu yu de dape, ma mi no man kon dape. Mi o man miti yu. Arki no. Mi o man miti yu so wan presi, so wan presi. Efu a kan. A no efu a kan. Yu mus kon dape. Want mi no kon ini a pranasi, want a pranasi tapu helemaal de nanga busi, bigi busi. Mi no koti busi, koti busi, koti pasi kon na luku dape. Dan a konfo o taki a bun, want a konfo wani en tangi, ini wan fasi o aksepteri san yu taigi en. Èn a sabi tu. Dido, dido, san mi wani taki, a no trobi pe a tangi o poti. Solanga na konfo agri taki luku, go na so wan busi, a busi no de so fara, waka, mi o waka miti yu no. Ma yu e taigi en taki luku no. Na kampu mi de so wan presi, waka kon na kampu dape, ini a busi dape. Mi o meki so yu e kon dape. Dan yu now, toch, a obia o taigi taki go ini a busi dape. Dan yu seti sani dape. Dan a konfo kon dape kon teki en tangi. Want a konfo e kan verplaatsen ini wan disi. A no trobi. Want sonten a de taki, efu sonten, efu na dede of a no dede. Yu sabi toch. Èn a konfo taki, mi no trobi, un mus kon toch ini a sani fu mi, un no kon mi. Dan yu taigi en taki, dati ya, na tata, want efu mi no man waka kon nanga wagi, rei nanga wagi, èn mi no man waka nanga futu, èn den sma no sabi srefi pe a pranasi de, fa? Fa un e doro? Un no man toch. Yu no man broko isri nanga anu. Dan a sani de taki yu leki konfo mus meki moiti. Dan na enigste fasi. Efu yu mus wasi wan watra, ma sonten a wiri san a konfo wani, yu no man feni en pe a wiri dati e gro te na wan presi. Èn yu leki obiaman of obia-uma, kon taki a luku no. A sani san yu e aksi mi, a wiri san yu e aksi mi fu wasi yu, a asi fu yu, a fu wasi yu. A de so wan presi, so wan presi, ma mi no sabi efu mi o man feni en, efu mi man go dape, kande mi no man doro dape. un kan du wan fasi, dan san e psa, want un sabi toch, toch. Efu wroko bari, toch, èn wan wiri musu de. A no trobi sortu wiri a obia teki, e du a wroko. Èn e go abra a wiri eigenlijk. E go a sreka fu a wiri. Dati na a belangrijk sani. Neks moro. A fasi fa obia o sreka en. A wiri. Want sonten yu e yere taki, ya, mi mus go so fara fu go teki a wiri, want a wiri na pe wan no man e gro. Luku, mi o taigi wan sani, brada nanga sisa, ya. No wan sani no de onmogelijk gi mi. Mi o meki en krin. Omdat san ede, mi o gafa. A no trobi sortu wiri of san de, te a wroko bari èn wan sani no de, toch, brada nanga sisa. A wroko du. A wroko du. Want kon un taki toch. Wan sma waka miti yu neti yuru. Yu na obiasma toch. Dan yere bam, bam, bam. Meneer Viant, mevrouw Viant. Probleem, probleem. Dan den de nanga wan manengre. Dan a manengre e bari, e rigeri, e rigeri, a kon a sani de tapu en ede. Rigeri, a wani gwe, a wani gwe a pranasi, ala sortu sani. Ma fu kowru a konfo, kon un taki a kowru ati wiri fanowdu. Ma yu no abi kowru ati wiri èn a presi dungru, fa yu e go piki en? Èn yu sabi a kowru ati wiri de kande pikinso ini a busi of so, so, so. Ma a dungru, yu o teki flashlight. Ma dan yu si a sma fadon a doti, bup, bup. A sma no e bow, san yu o du? A no san yu o du, na san obia o du. Bamba, obia taki, go ini a kukru go teki disi, teki dati, tyari kon. We na dape yu o si wonder toch. Na dape yu o si wonder toch. San wan obia kan meki kon tron san a wani. Èn dati na moi fu a konfo toch. Dati na moi fu si a makti san wi alamala sonten abi. Den makti fu den konfo. Want a no kan de taki yu no man du a wroko, want a dungru, yu mus wakti te tamara mamanten. Te a dei krin. Ma fosi a dei krin a sma dede kande. Want sonten na a konfo sani dape, a no wan konfo, a wan yorka fu wan bakru. E suku fu yorka a sma kiri. Dati san yu e du now. Den e taki mi no man du noti, want a wiri of a disi mi no abi fanowdu, mi no abi en dyaso. Mi no man feni en. No toch. Of kon taki yu kon na mi, dan yu kon teki sreka toch. Ma yu abi fu kowna. Dan yu kon teki wan sreka. Ma dan a konfo taki mi mus go a kowna liba. Yu mus go tapu, mi na tapu a kowna liba mi e tan. Yu mus kon tapu a liba, ma te a konfo taki yu e law en ede. Mi no kon tapu a liba fu yu. No. Èn luku no. Mi no man doro a kowna liba tu. Want wan problema de. Ma a konfo wani en tan gi en esi-esi. Kon taki a srefi dei a wani en. Dan kon rei kon a kowna pikin tan gi en direct, direct. Den sani dati, yu no mus dyompo. Yu no mus lon. Bikasi mi o taigi yu wan sani ya, brada sisa. Anga konfo yu kan kruderi èn kon tapu wan. Want te a konfo si dati yu opo e dyompo, brr, yu e lon, yu o fadon. Brada sisa, yu gaat vallen. No. Yu sidon taki nanga konfo toch. Of nanga obia, sidon taki, ei, luku no. Yu wani a tangi fu yu tide. Mi kan gi en tide, ma mi no o kon na a kowna liba tapu dape. Kon teki en na fa den e kari en, Kropina liba. Kon na sei. Yu sabi fa yu kan kon toch. Sabi a pasi. Kon dape. Kon dape so wan yuru, so wan yuru. A na a yuru bun gi. Dan un gi en meki kande. A bun, mi o waka kon. Yu luku, yu si toch, vanaf Kawna liba kon miti Kropina. A wan pisi, hè? Yu e denki a wan pisi, ma a no noti. Di a kon fu a no noti. A didon mi e taigi u toch, brada sisa. A no a trobi pe yu e poti yu tangi sonten sonten. Efu yu man doro, yu e doro, ma efu yu no man doro dape, no waka, no broko yu ede, no bruya. Omdat sanede, yu no mag bruya noiti tapu wan wroko, leki yu sa go wroko na sma, sa go du wan wroko tu, yu no mag bruya. Efu a obia taigi taki, hori span, wakti even, mi o kruderi. No, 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 no lon, lon luku du onmogelijk sani. En dan, efu yu e lon yesi, yu kan dede tu, yu kan kisi mankeri. En sonten, sonten den sani disi na test a kon fu e test yu tu. San yu o du? Want efu yu law, en efu yu no e denki, toch? A dape a kon fu si fa a obia fu yu e wroko, fa a obia de na a fasi. O luku efu a obia fu de na a fasi. Fu man seti ala den sani disi kon taki problema no waka. Sani no sa zomaar. A didon didon yere son leisi sma e go a presi sani e psa. Omdat sanede, sma wani opo en dyompo du sani yesi yesi pe a no mag. Yu no mus lon esi, yu mus waka nanga a fasi fu a obia san e wroko gi yu. Yu meki a du a wroko fu en srafu. A no taigi yu tu taki, wakti yara. Want na a pranasi fu a liba dape. A liba gevaarlijk. En mi no e go a liba. Mi na soro mi snapu. Yu ferstan? Ma na te a kon fu taigi taki yu kon tapu a liba, na luku en luku efu yu gek. Want winsi a de na fa den kari en, na a drai mofo. A taki yu mus kon na a drai mofo, a drai mofo na a drai watra toch. Dape yu mus tyari en kon gi mi. Dan na gek yu e gek. Efu a taki yu mus kon a soro, dan sonten sonten a teki a konfo fu en, a teki a asi fu en, tyari en go na drai sani, dati na wan tra sani, want dati kan sa. Dat is mogelijk. Ma yu srefi leki obiasma, yu no e go dape toch. A no yu presi. A no yu posu. Na a posu san a sma san yu e wroko. Dan a konfo mag kon teki en tyari en go. Dan sonten wi e yere sma go a liba, den e tan tu dei, dri dei, of den e tan wantu yuru. Te yu si wan sma wani dyompo a liba, meki a dyompo. Yu no mus hori en. Sonten yu si sma e hori sma. No, yu no go na, no, meki a go. Mi noiti e hori yara. Mi no hori. Te mi taki saka go, te mi taki go teki a kru poti na watra, yu mus waka go. Winsi mi e si yu e go a liba, mi e meki yu go, mi no e go a yu baka. Mi no e go a yu baka. Want efu yu e gek, yu e gek. Ma efu na tru konfo, dan mi no e wori. Ma efu mi e si dati yu e law, yu e mobote taki, ei. Ma mi o sabi toch san dape toch. Yu ferstan? Omdat sanede, brada sisa, sonten sonten sma e prei taki konfo de na den ede, dan den wani go a liba, waka go a liba. En mi e bigin taigi van tevoren. Toch? Snapu den tapu sei. Yu ferstan? Te mi taki waka, dan yu mus waka. Yu ferstan? En mi o sabi te a konfo kon teki yu tu. Yu ferstan? Daarom noiti te yu go poti wan tangi a liba gi wan konfo, yu no mus waka go yusrefi ini a watra. Yu mus teki a opdracht fu a obia. A obia sama. Omdat sanede, efu yu go waka zomaar, yu kan fadon. Wan sani kan hari zomaar, san a no yu sani. A dido dido, yu a begeleider, yu musu arki na en. Yu ferstan? Na so a e go, brada nanga sisa. Want kon taki wan sma kai yu. Yu go na wan sma toch. Dan yu go teki, yu e aksi srefi, kon taki yu abi fu koroni. Ma dan yu go a Brokopondo. Toch? Na wan sma dape. Dan yu kan de aksi yusrefi, sanede mi no go a Koroni, sanede a sma Brokopondo musu, yu firi go na a sma dape. Sonten na fasi fa a konfo tyari yu go. Ma no taki dati yu musu of den sma Brokopondo moro bun dan den sma fu Koroni. No. A no so a de. Want no wan presi bun moro trawan. A no taki den sma Brokopondo moro bun den sma fu Para. A wroko e du dape moro bun. No. A e go na obiasama, èn a e go na a konfo fu yu, den konfo, den bigisma fu yu. A e tyari yu go pe yu mus waka go. Pe yu mus go feni, pe den sabi taki dyaso a sma disi o luku mi asi na fasi èn o luku mi bun. O poti mi asi tapu a pasi, na pasi san a mus poti. Difrenti no de pe yu e go. Solanga yu e doro na wan obiasama san don na bangi, san sabi san a musu du gi yu, dan a no trobi pe yu e go. A no trobi efu yu sreka na Koroni. Ma a no taki dati yu bigi moro den sma fu Para, of yu bigi moro den sma fu Brokopondo, of na bikasi na den sma fu Koroni sreka yu. No. No wan sma, na leki fa mi e taigi yu ali toch. Yu abi iniwan konfo a konfo, iniwan obia a obia, iniwan yorka a yorka. Dan a no e meki no wan difrenti pe yu e teki sreka. Of taki den sma na Para, na den, na den, na den. Den sreka den moro bun moro den sma Brokopondo, moro den bun Koroni, moro Saramaka. Nee, is nonsens. Obia na obia, konfo a konfo, sreka a sreka. Yu ferstan? Èn a no trobi pe yu e wasi. Sonten a konfo taki luku mi, mi preferi wasi so wan presi. Bikasi na konfo taki luku. Leki a konfo taki, son konfo taki, ei, yu mus wasi mi a busi. Ma dan sonten a kan taki, ma yu mus go wasi mi a Koroni. Ma yu o taki, mi no abi no wan sma fu Koroni. Ma a no fu Koroni. Ma kande a no de so, kande yu no sabi taki wan sma ini a bere fu yu o langa, omen yari geleden, ben de fu Koroni. Yu ferstan? Èn di doro di dati, want efu yu go diki diki, yu kan de granma, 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 pa, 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 ma yu sabi fa a sani de toch. Ben de fu Koroni. Èn a konfo kmopo fu dape. Ma yu e taki ma a no fu Koroni. No. A no e go so. Want alleen altijd de wan fasi de. Of leki fa mi ben taki wan dei taki, yu a no fu Para, ma pikin ten yu mma meki wan pikin, yu mma ben abi yu fosi a miti wan, a go tron nanga wan Paraman. Ma dan yu mma mofu teki yu leki pikin, kande 2 yari, 3 yari, froisi go a Para go libi. Den konfo Para kan dyodyo. Later ini a ten, wan konfo Para e bari koko. Ma yu e taki wakti. Ma a no Para. Ma a fu Saramaka. Dan fa a konfo, fa. Ma dan efu yu go denki, go luku san pasa ini yu libi. Yu ferstan? Want a konfo e bari taki, a konfo taki yu mus go a Kawna. No, yu mus go a Bose. Want ma fu dape, yu mus go si, yu mus go luku, yu mus go na den sma dape. Dan te yu doro a Bose, dan den man taki, hè? A man disi, a man disi a no. Fa, san e psa? Ma te den go onderzoek, go luku, dan den fende uit taki, oh, wakti, wakti, na so a tori de, yu sabi toch. Want a konfo kon taki luku, mi na so, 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 so. Mi ben waka nanga so, so, so. Èn te a obia luku, te a obia o kon sabi precies. A obia o kon si taki no, na so a tori disi, a tori fu a manu disi of a uma disi de. a sani de toch, brada sisa. Un musu, fu son leisi so, want son leisi wi abi wan sortu denki a un ede taki pe a sreka teki na wan grontapu sani. No, a grontapu sani, a bigi sani, na obia na bigi wan, nanga Nana Tata. Want na obia musu du a wroko na fasi. Yu ferstan? Èn na obia musu bepaal san e psa, samen nanga den konfo fu yu san e go dape. Want luku, mi o taigi wan sani toch, brada sisa. A heri wroko san e psa, san e pasa. Efu a no e kmopo fu yu konfo, a obia no man du noti yere. Solanga den konfo fu yu no geven toe èn taki èn sori na obia fa a wroko mus du, a no e go yere. A daarom tu, daarom sonten, sonten te wi e go a presi, wi e si a wroko bigin, dan plotseling a obia taki: oi, un sidon. Of yu kan go san yu go wani, baka wan 2 yuru, 3 so yuru un mus kon baka, want a mus go luku wan sani. San psa? Son man e taki a wroko fasi. Ya, son leisi a wroko kan fasi. Ma sonten, sonten a kruderi mus go kruderi go doro, go overkant, go luku ini a dungru san un no man si anga wi eke a dungru. San a konfo mus go kruderi nanga den konfo fu yu, of a konfo fu yu mus kari wan konfo fu yu kon. Èn wan sani de san e aka. Dan san mus pasa? Den konfo mus, a obia mus go lusu a aka. A mus go lusu en, want efu a no lusu en, a wroko no man go doro. Daarom son leisi tu te yu de na e wroko, yu bawa kande yu ben wasi, dan a obia taigi yu taki sidon. Relax of go kenki krosi kon. Dan te yu waka kon, dan a obia taigi yu taki luku no. So psa, so psa, so psa. A wroko tapu tide. Ma ini a bigin a man ben taki a wroko, a uman of a man ben taki luku, a wroko o go te nanga so wan ten, èn wi o du so, èn wi o du so. Ma plotseling a man go taki no, wi o tapu a wroko tide. Omdati wan sani de, ma mi no man taki san na en. Dan yu no mus bru, dan mi o taigi wan sani, brada sisa, te wi e go a obia kampu, un mus arki bun. Èn noiti un mus bruya. Noiti un mus go ini wan panic mode. Te mi e taki panic mode, no, dan san psa dan? Mi no hoop disi. Mi e rustig. No. Un teki en rustig. Teki en rustig, omdat san ede. Leki fa mi e taigi un toch, brada sisa. Konfo no de nanga lonlon bruya sani. Konfo de nanga rustig. Èn a sani de taki yu leki libisma, leki konfo, leki yu, yu mus hori yusrefi rustig. Omdat san ede, san yu no man si èn yere èn smeri, a obia san e du wroko gi yu. A e du ala den sani dati. A man du ala den sani dati. Dan yu mus libi a tori gi en. Omdat san ede, efu yu go bruya yusrefi, go poti yusrefi tapu wan sani, dan yu kan fuka a heri wroko. Yu kan bruya sani. Yu ferstan? Dan yu mus libi a sani rustig, efu a don yu e go don sribi, of san yu e go du, of yu waka waka pikinso, rustig. Want dan plotseling a obia kari, dan yu kon, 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 kenki disi, kon, kon go a busi. Kon go a busi. Dan yu taki, hè? Ya toch, omdat san ede, sani kan kenki plotseling. Yu ferstan? Plotseling sani kan kenki, èn efu sani kenki, dan yu now mus de ready, yu no mus de ini a panic mode, e bruya zomaar, omdat san ede. Altijd sonten, sonten a konfo, yu konfo, san go na sma, a e luku san yu e du, èn a e luku san a obia e du tu. O poti test, test, luku fa a obia e wroko, fa, efu ala sani de bun na fasi. Èn efu yu waka go na wan bun obiaman, wan sidon obiaman, wan obia san de trutru na en fasi, dan yu no mus du noti, yu mus abi a vertrouwen, want te yu e go yu abi a vertrouwen, yu e poti libi ini a obiasma anu. Dan yu mus abi a vertrouwen san a e taigi yu èn san a e meki yu du. Omdat san ede, brada sisa, a no trobi pe yu e waka go san yu e go du. Omdat san ede, yu musu sabi taki san yu e go du, na a obia, a konfo fu yu Èn a obia fu yu o kruderi, o sabi trutru san den musu du gi yu. Yu ferstan? Èn a no abi no wan sani pe yu e go fu sreka. Solanga yu doro ini wan bun anu, wan bun obiasma anu, dan yu no abi fu degedege taki efu yu mopo a brokopondo, dan yu go a Para, a man Para o fuka yu, of a Para o no man du a wroko fu yu. Omdat yu mopo a brokopondo, of yu mopo a Coronie, of yu mopo a Saramacca, of yu mopo a Lelydorp. Pe. No. A wroko o go na a fasi, èn a no taki a man fu Para of a man fu Coronie of a man fu Saramacca bun moro den. No. Ala sma, ala obia, obia. Dati wani taki no wan difrenti no de. Taki a wroko san yu o go du o no de na bun fasi, want yu no mopo so, of a man, den sma dati moro. No, brada. Daarom un sabi, brada sisa, te yu e go a obia, obiasma, obia kampu, yu musu waka nanga ala den bigi sama fu yu. Yu musu waka nanga yu owru, yu tyapu, yu nefi, yu gon. Nanga ala sani san yu kan waka, nanga den sma fu sabana, yu waka, nanga ala den pranasi, yu e kari kon meki den waka nanga yu go na obiasma disi. Yu no mus waka soso go tapu wan obiasama. No. Omdat saide, efu yu go waka soso, san o pasa nanga yu kande? A no kande o pasa. Ma te yu waka nanga ala den bigi sama fu yu, dan yu sabi taki, èn yu mus go nanga faya faya, yu no mus go lawlaw fasi tu. Omdat saide, yu mus sabi taki, te yu e go, yu mus taigi yusrefi taki, efu wan sani de, den bari kon, den feti, den feti, ala, yu mus kapu owru, ala so sani. Omdat saide, efu na wan kwaksalver yu e waka go, toch? Kande fosi yu waka go na en, a taigi taki yu no mus kon na en. Yu sabi saide? Den konfo fu yu e bigin seni boskopu gi den, den sani san abi taki, mi asi o kon kande na yu, ma mi asi kande no kon, want yu no man du a wroko. Èn dan kande a kon, den konfo fu yu o seni, o tyari yu go fu meki yu si wan sani. Ma fu te yu si, yu mus sabi taki yu mus waka lon gwe. Yu no mus sidon, yu no meki no wan sma hori yu sidon tapu a bangi. Èn yu no meki a obiasama taigi yu wan lo rosoi. A zogenaamde obiasma taigi yu wan lo rosoi. Dan yu e sidon arki den nonsens. Dan yu e, no, no, no. Opo direct, taigi a man of taigi a uma bedankt. Mi o gwe. Sonten, sonten den wani piri ai, piri den ai gi yu. Ma yu no frede, want yu no frede wan obiasama srefsrefi. Yu no mag frede wan konfo, yu no mag frede wan yorka srefsrefi, bika yu na den, den na yu. A no trobi efu a sma na wan obia, ma a sma no bigi moro yu. A so yu mus si en. A sma na wan libisma srefi, na konfo fu en ape, na yorka fu en, ma na buba dape, èn yu na sem. Dati wani taki yu no mag frede noti noti. Efu yu no man, efu a obiasma no man piki yu wortu, yu sani san yu aksi en. Èn efu yu no man feni yusrefi dape, dan yu waka gwe toch. Dati saide yu o sidon. Èn efu den konfo fu yu e taigi taki gwe, a sma disi no man du noti gi yu, dan yu mus gwe toch. Yu no mus sidon. Want efu yu sidon, dan yu sidon yusrefi toch toch. A no kan toch. Yu ferstan? Dati na a heri sani, brada nanga sisa. Want mi o taigi un wan sani dyaso. Un mus sabi. Te yu sidon arki den law sani, of te yu snapu meki wan konfo, wan obiasma wasi yu, èn yu e firi taki, ei, mi skin e bron mi, mi ede e hati mi, mi skin de na faya. Dati wani taki a watra san yu e wasi, of fosi yu wasi, yu waka go, of fosi yu e go, waka go, ma yu e firi taki yu no wani go. O go wasi dape, ma wan sani e taigi yu no go. A obia e taigi, a obia, a zogenaamde obia, tyari kon, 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 kon. Ma ini yu sabi taki no, mi no e firi. Dan yu no mus taigi a man taki yere no. Yu mus taki gewoon, mi no e firi wasi a watra dati. Dan a man o aksi efu a wan tru obiaman, dan obia o taki, Dan obia o lafu, want a obia sabi san a seti gi yu. Ma na obia ben test na obia a konfo fu yu. Yu ferstan? A ben test na a konfo fu yu. Ben test a sani san de san yu bari tapu. Yu ferstan? A dido dido a wan watra seti. A wan den kari en wan seti watra. O luku san e opo psa. Want sonten kande yu go, dan a man seti, a obia sama seti kande feifi watra of dri watra gi yu. Toch? Dan, want kande a sani san yu bari, a konfo san yu bari tapu, of a yorka san de tapu kande toch. A e kibri, of a e prei gi wan tra sani. Toch? Dan o tyari yu kande go, kon taki na wan apuku toch. Waka verschijn toch. Dan san a obia o du? Dan o tyari yu go na wan kromanti watra. Want a wani test a konfo toch. Dan te a tyari yu go na watra, dan dape yu o si suma o bari kon. Want kande a konfo no wani bari kon toch, dan o tyari yu go. Dan te a tyari yu go toch, dan o taigi yu nonsens. Te mi taki nonsens, o taki na en tongo. Yu sabi toch. Fu kari na konfo kon. Dan konfo bari kon taki, luku dyaso, a watra san yu meki a no fu mi, mi na sowan sma, sowan sma. Dape na fal watra den kari en. Yu ferstan? Dape na puru a konfo kon na dorosei. San mus kon na dorosei. Bika wan trawan de san e meki wan dyugudyugu. Yu ferstan? Dan den o hari en kon, dan den o poti en ini wan fal. Den sani disi e psa altijd. Tru obia e seti den sani dati. Tru obia e sabi den sani dati. A asikari no sabi srefisrefi san a obia fu en seti. Èn daarom brada, yu musu altijd, yu go na wan obia kampu, waka nanga yu, den bigi sama anga yu pikin firi. Èn yu no frede na obia sama. Yu no meki a man manipuleer yu. No. Want a man o taki, ya, a no man du so, a mus go tyari go te a koroni. Want yu de na Para tu, a taki yu mus go a koroni, yu mus go wasi so, yu mus go du disi so. Un mus go tan dri dei dape of fo dei dape. Dan yu mus go denki toch. Te a man o tyari yu go dape toch. Yu o pai ala den kosten gi a man. Yu mus pai transportatie gi a man. Yu mus pai hotel gi a man. Yu mus pai nyan nanga dringi a man. Dan efu a man taki a o waka nanga den handlanger fu en, gi ala den handlanger yu abi fu pai. Èn daarbij tu, efu a konfo fu yu no taigi yu taki yu mus go dape, winsi yu abi koroni, ma a konfo fu yu no piki taki yu mus go a koroni, yu no mus go a koroni. Want na zomaar yu o go a koroni toch. Winsi yu abi koroni. Dati wani taki toch, ma brada, sisa, a sani disi bun. San mi o taigi unu dyaso. Efu yu na fu Para, dan yu miti wan sma fu Kawna fu du a wroko gi yu. Toch? Yu no de fu prei go a Para go wasi. A sma kan wasi leti a Kawna of pe a de e wroko, e wroko. Baka te a sma bari, a sma taigi taki, a obia o taigi taki luku no. Te mi kba, yu mus go na yu pranasi. Efu yu man go, dan yu mus go wasi dape. Ma efu yu no man doro, yu no abi go. Want san na san yu mus go na pranasi fu go wasi? Dati betekent ala sma san mus wasi, den alamala mus go a koroni, dan pe yu mus opo, yu mus go a koroni, yu mus go a, efu yu abi Saramaka, yu mus go a Saramaka go wasi. Ofa. San mi wani taigi unu taki, sonten sma, den kwakzalvers, wan mi e kari den kwakzalvers, e kon nanga ala sortu rommel tapu sma. Ala sortu rommel den denki, den kon tapu sma fu meki sma du. Want dati san ede, den sma dati no abi sari ati toch. Den sma dati na sari ati anga yu. Den na sari ati, den na trobi anga yu. Want den e prakseri densrefi, èn dan den kan geniet. Want luku no, na leki te den wani taki taki, ei, gi wan prei. Ma efu yu abi koroni, san yu e taki, a prei san yu gi a koroni. No, yu mus gi a prei gi en na kampu fu mi. Ma yu abi koroni, ma sanede mi mus de na kampu fu yu? Sanede mi no kan du en na pe mi wani? Want un mus sabi toch, efu un wani prei, un man prei pe yu wani, pe yu wani. A obiasma no man taigi yu taki pe yu musu prei. Efu yu si fu yu taki yu wani prei, efu yu go a koroni, a sma wroko gi yu na koroni, a sma na koroni, a sma wroko gi yu a koroni. Dan a sma taki yu mus dansi, ma yu na fu Para. Ma a sma taki yu mus dansi a koroni, ma yu si en piki taki mi mus go a Para go dansi, mi wani dansi a Para, winsi Para, ma mi wani dansi, mi futu wani dansi na Para. Dan a trobi san a obiasma e taigi yu. Want den kon fu taigi taki yu mus go a Para go prei. Of yu a Saramaka, a taki yu mus go a Saramaka go prei puku dape. Te yu go du en na pe tu. Want a dape a kon fu wan dansi, a wan prisiri. A na obiasma e go taigi yu taki yu mus de a ini mi kampu. Nee. No, no, no. A no e go so. Ma na dati na den sani toch, brada sisa. Den man, den sma lobi manipuleer den swaki. Te mi e taki swaki, omdat efu yu no e arki srefi, yu swaki, mi e kari yu. Yu swaki. Yu mus arki srefi. Noiti meki sma poti dwang tapu yu. Te a e kon tapu yu leki libisma, leki konfo, leki yorka, yu mus arki srefi. A no trobi a man na wan bruman. Want dati te yu go na datra, datra taki, ei, mi o koti yu finga puru. Ma yu e luku yu finga taki yu finga bun, ma a man taki mi mus koti yu finga puru, want wan sani de ini yu finga, ma yu no man si a sani, a man no bewijs, ma yu mus koti en. Yu o meki a datra koti yu finga? Nee toch. Nee toch. Yu no o du en toch. Dan fa yu o meki wan obiasma kon du san den wani nanga yu? O taigi san den wani. A dido, dido, brada nanga sisa. Yu mus altijd kruderi nanga yusrefi. Solanga yu kan kruderi nanga yusrefi, èn abi a sani disi ini yu, taki yu leki libisma, yu nanga den konfo fu yu, nanga yorka fu yu, nanga nana tata, yu mus abi respeki gi den èn bribi tapu den. Want na bribi e lusu yu. Na bribi e poti yu tapu yu pasi. Na bribi fu yu e broko ala manipulasi san obiasma wani poti tapu yu. A bribi fu yu o meki a pasi fu yu krin. A bribi fu yu o meki yu si a pasi fu yu pe a no abi kaba. Yu ferstan, brada sisa? Èn dido, dido mi taki dati. No wan presi no de tapu a grontapu bun moro wan trawan. Den alamala abi den sani na den fa. Den alamala e du den sani na den fa. A so wi libisma e du sani na un fa, na wi konfo e du sani na den fasi, a obia e du en sani na en fasi, a yorka e du en sani na en fasi. Na pe a watra e o fadon, a dape a de kon. Na pe a tangi o go poti, a dape a de. Na pe a sidon o sidon, a dape a de. Want efu yu taki, baya, mi abi Coronieman, mi o go a Para, fa mi o sribi, want mi gwenti a Coronieman, mi o go a Para, ma mi no abi den sani fu kon, den maskita. Den maskita Coronie no de a Para. Taufa. Dan san yu o tyari den maskita go Coronie Para. Yu ferstan? Mensen, na san a sani de, na san yu mus luku a sani, omdat san ede. Den maskita Coronie moro bigi dan den maskita Para kande. Of den maskita Coronie moro switi te den beti, den krasi switi. Ma den du Para, den nyaminyami. Yu ferstan? A so, brada sisa. A di don taki so. Taki a no a trobi pe yu e teki sreka. A no a trobi pe yu e wasi. A no a trobi san yu e du pe yu e go, dati na a wan. Yu ferstan? A fasi fa a obia e wroko, a de difrenti, kande na a wan fu Para, of a wan Saramaka, a wan Koroni. Ma den alamala na a sem wroko, na a sem sani, te a kon na kaba na a sem sani de. Yu ferstan? A no taki bika yu go sreka Koroni dan a sreka fu yu moro bun, a moro de. No. Srefsrefi. Srefsrefi. Gafa mus meki gafa. Ma meki en, a gafa meki wan bun fasi. A no mus tapu trawan. A no mus pusu trawan go na doti. No, no. Un no mus booko unsrefi na a fasi so. Un mus tyari unsrefi na fa a Nana Tata wani. Yu ferstan? Na san a mus de. Un no mus fuku fuku unsrefi. Èn un mus lobi unsrefi, un mus lafu leki fa un e lafu ala dei. Èn mi prisiri. A so un mus tyari unsrefi, brada sisa. Omdat san ede, libi switi, a grontapu switi. Ma na wi libisma e tyari prati. Sonten libisma e taki sani, ma sonten den no sabi san den e taki. Yu sabi, son sma lobi taki sani, wan prei taki, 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 taki. Fa un sidon dyaso, mi no sabi noti yere. Bika a no mi sabi, a obia sabi. A Nana Tata e gi a obia a makti. Mi leki libisma no sabi, leki fa mi e taki altijd. Taki mi no sabi wiri, mi no sabi singi. Ma mi o taigi wan sani. Te den bigi sama e kon singi. Ha. Den wan san waka miti mi, waka miti den. Di yere den singi fu den. Na trutru, ma te mi bigin singi gewoon so, kande a len kon direct. Brr. Ma singi. Kon fu e singi yara. Singi. Singi moi, brada. Echt moi. Te mi e yere misrefi so e singi, mi taki, wow. Na wals. So e singi, mi e singi leki Oprah. Leki wan, yu sabi den man san e singi. Luku, mi o taigi wan sani dyaso, un no meki spotu nanga konfo. Dido, dido, un sabi taki a bakru kan taki ini wan tongo, a kan taki, un sabi dati toch. A dido mi taki, konfo, sonten, sonten, den makti bigi, bigi te, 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 te. Ma un e meki spotu, èn unu no e teki unsrefi na a ernstig fasi, taki, ei, un no mus si unsrefi law. No, bikasi no e si yusrefi dati trawan moro bun leki yu. Yu e tyari yusrefi na doti, na srafu, èn sma e waka abra yu. No. Un no mus du a sani dati. Bikasi un mus waka nanga a sani disi taki mi na yu, èn yu na wan libisama leki mi. A no trobi fa yu e luku, a no trobi sortu wiri yu abi, a no trobi sortu kleur yu abi. Ma wi alamala e waka tapu un futu. Èn un alamala te un koti unsrefi na brudu un e si. Un alamala te a buba no de moro, san e pasa nanga a buba? Na noti. A enigste sani san e tan na unsrefi, leki yorka. Konfo e gari e posu baka. Èn dati e psa nanga wi alamala san e waka nanga tapu un futu. Un alamala. Meti srefi san e waka nanga tapu un futu. Sowan de waka nanga tu futu. Dan alamala. Te a buba no man moro, a yorka e gwe. Want mi o taigi wan sani, kande un no sabi, ala libisani san e libi tapu a grontapu abi yorka. Un no sabi dati no? Abi. Ma na denki san wi libisma abi, wi e denki altijd un bigi moro trawan. No? Te yu denki bigi, go a busi no. A dape yu o si sani. Of yu opo go a liba. Dape yu o si sortu waarde yu abi. Want te yu go a busi, yu a pikin. Solanga den konfo fu yu no snapu taki ai mi dda. Dan sonten sonten te sama doro a busi srefi, den e bari, den no man hori densrefi. Zodra den poti den futu ini a busi, wuuu. Sonten den no e bali, sonten yu e si den o bigin waka wan tra fasi. Dan sonten yu no e yere, fosi den go a busi den e taki taki, zodra den doro na busi den no e taki srefsrefi moro. Omdati sonten den bigisma sa de na den, breiti den doro a busi dan den de na switi. Èn sonten den e si sani, den e yere sani. Yu ferstan, brada sisa? Èn dido dido, wi leki libisma, un musu lespeki wisrefi. Lespeki nana tata, lespeki den konfo, lespeki den wan san ben de bifo bifo, èn lespeki yusrefi leki yorka tu. Èn no denki noiti dati bigi of pe yu sreka na dape na wan bigi sani. No, na noti. Noti. Trawan de tapu bergi teki sreka. Trawan go a ondro watra go teki sreka. Trawan go a busi go teki sreka. Dan suma moro bigi moro trawan? Suma, sortu sreka moro bun moro trawan? Yu ferstan, brada sisa? Den sani disi un mus libi den gi grontapu. Bika na grontapu sani dape. Te wi abi den denki dati. Want a nana tata taki. Tori sani, bika dan mi bo go taki tongo. Yu ferstan? Ma dati titi bo taki a tongo. Ma a nana tata taki, un lobi unsrefi, un brasa unsrefi, un tan wan. Un no tyari prati kon unsrefi. Bika te un tyari prati na feti, a dede, a siki, a krei. Dan un no meki den sani dati kon na mindri wi leki libisama. Èn dido dido yu e si fa a grontapu de tide. Na soso sari, na soso krei. Soso sari nanga krei de. Yu e prakseri den sma san abi omeni moni, den prisiri? Want den furu den san abi moni, yu sabi omeni kiri den kiri. Trawan e prei miljonair, prei disi dati. Yu sabi fa den anu de nanga den ati. Fa a blaka. Nanga den 10 finga, den 10 finga na den futu tu, yu kan teri den ogri, kaba san den omeni ogri den du tapu a grontapu. Ma dati toch son wan fu unu wani de leki den. Daarom mi e taki wan, taigi un altijd wan sani. No suku abi san wan trawan abi. Breiti san yu abi èn lobi san yu abi èn lobi èn gi tangi gi a nana tata, gi tangi gi den konfo san den gi yu. Want efu yu wani go libi leki wan trawan, yu no sabi san a trawan du. Yu no sabi san a trawan e du ete fu abi san a abi. Yu no wani sidon ini en sutu e yere den sani san a du. Sonten a no o taigi yu, ma sonten na sma kon taigi yu yere san a du. Na leki a den kwakzalvers. San e taigi den sma san waka go na den. Yusrefi e skreki taki fa a sani dati kon ini sowan sma ede fu taki so. San mi wani taigi un, brada sisa. A dido dido te wi e go a presi, altijd luku bun. Altijd waka nanga yu firi. Altijd luku san yu e si, san yu e yere, san yu e smeri. Èn de tapu yu hoede altijd. No lon, no feti fu du san yu musu du. A no trobi san obiasma taigi yu taki yu mus so, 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 yu mus du disi, dati, hesi, hesi. Yu mus du en so, dati yu mus du en esi, ya, yu mus du en esi, a man no taki yu mus du en tamara of tra tamara. No. Kruderi nanga yusrefi. Dan yu mus luku o ten de san yu kan du en. Brada sisa, dati mi ben wani gi unu tide, go doro nanga a program tide tapu a sonde disi, 4 juni 2023, sonde tide. Mi e taki un alamala grantangi nanga ala lespeki fasi di un kon fu kon arki a program A Konfo na wi sani. Tide na wan moi dei, ala dei na wan moi dei. Ma na wi libisma mus meki en bun gi unsrefi. Èn mi wani gi un grani, te na nana, te na tata, te na den wan san go a sabana fu mama sei, te papa sei, te na fomopo, den afo afo fu yu. Sranan kondre, èn efu den mopo Afrika, meki den mopo a Indonesia, efu den mopo a Sneisi, efu den mopo na Indonesia, ala den presi pe den bigisma fu yu mopo. Mi e gi den grani nanga lespeki fasi, dati den tyari un kon tide fu kon arki a program, na kon, A Konfo na wi sani, kon arki titi Kantasi obia. Na na tata seni en kon gi mi, mi no go bai, mi no go suku, mi no go teki. Mi e taki en bika mi e gafa. Yu ferstan, na san a de. Ma, èn leki fa mi e gafa, son gafa gi un konfo tu. Wi sortu konfo wi abi, un mus gafa gi den. Taki, ai, mi na so, mi na so, mi na so. Èn mi de na mi fasi. A no wan prei sani, a no wan modo sani, a no wan sani meki tra sma dyarusu of san so. No, yu mus gafa gi yusrefi toch. Want efu yu gediplomeerd verpleegster, taki, ai, mi na wan gediplomeerd verpleegster, yu sabi san. Yu sabi toch, mi na wan datra, yu sabi san, mi na wan monteur, yu sabi toch, sabi san, mi na wan elektricien. Efu yu man taki dati, dati betekent yu man taki ala sani toch. A no mus de wan sani san yu mus kibri. Yu mus taki fa suma na yu. Èn dati e meki yu tranga. Èn dape sma o lespeki tu, bika sma e si taki yu no e frede taki, bika yu ati no takru. Yu ferstan, yu anu no doti. A so. Brada sisa. Tide taki a no atibron e kisi. No, mi no e kisi atibron. Yu ferstan. Na so a de, brada sisa. Mi wani bari wan odi, èn mi o bari den sma dape tapu Facebook nanga ala den presi dape YouTube, wan bigi odi. Mi no sabi Facebook dan loktu, yo. Maar in ieder geval, odi, odi na Mitani Joshua, odi, odi. Tri Fanoron, odi, odi. Jim Lawrence, odi, odi. Henry Denham, odi, odi. August Favorus, odi, odi. Oliva Ivans, odi, odi. En Limburg, Olivia groet ook, odi, odi. Robbie Morgenster, odi, Morgenster, odi, odi. Grani, grani. En is een Seafam, odi, odi. En Melan van der Veer, moeder dape na Iswalo, odi, odi. Met vader dape, odi, odi. John Held, odi, odi. Freko Slager, odi, odi. Dulcie Hall, odi, odi. Letitia Gorin, odi, odi. Johnny John dape na Arnhem, odi, odi. Hoe gaat het? Alles aan sweetie, ik moet je bellen. Koning V, odi, odi. Odi, odi, op welke dieren komen konfo's? Nou, yu abi furu de. A wan san mi sabi 100%, na tigri, na dyaini. Dati na wan. A keskesi de tu. Yu abi wan fowru tu, a powisi fowru. A man dati na sonten, sonten. Yu abi wan konfo dape. Yu ferstan? Èn dati wan mi sabi, mi no sabi trawan. Kande den de, ma mi no sabi trawan. Yu ferstan? A no kande den de. Konfo de. Konfo wan. Aya, yu abi diri tu. Yu abi a papagalo tu. Yu abi a luwangu. Yu ferstan? E waka tapu. Yu abi a aisa. Yu abi a aisa fodu. E waka tapu a papagalo. Na neki dape. Yu ferstan? A den wan san mi sabi yere. Sisa. Florentine Bernstein, odi, odi. Cynthia Garden, odi, odi. Koning P, odi, san a kan betekent te yu e dren nanga lijken dede skin. Now, te yu e dren nanga dede skin, fa yu e dren nanga dede skin? Seni a boskopu kon gi mi, seni a dren kon gi mi, dan mi kan luku a dren moro bun. Want efu yu e taki dede skin, sonten te yu e dren nanga dede, nanga suma yu e dren, suma na dede, suma na dede skin, san yu e dape. Dati na a sani san mi mus sabi, mi no kan taigi furu, ma son leisi te yu e dren a dede sma, plain gezegd, dede sma, yu abi fu luku bun san a boskopu e sori yu. Want meeste geval te yu e dren nanga sma san ben de bifo, dati wani taki na wan sani san yu mus du, of wan sani san e spelen af. Dan yu mus luku erg ernstig in het, ya? A bun. Chani Koya, odi, odi. Reggie Remo, odi, odi. Orlando Steinbach, odi, odi, dape na in België. Ma efu yu libi na Holland, efu yu libi na Holland, kan teki skreka ini wan tra kondre. Dati na wan moi vraag. Luku, efu yu o teki sreka, kon taki yu o sreka obia toch. Yu no man sreka obia na Holland, na dorosei. Want yu musu tyari tangi go poti a busi, yu musu tyari tangi kande go poti a watra, yu musu sonten, sonten a konfo musu wasi na Sranan doti. A no sonten, meeste geval, te yu e sreka obia, yu mus de na Sranan kondre. Te yu e sreka gewoon, den kon poti, kon poti, kon poti, te wi e taki abra sreka toch, a kan de wan lo fasi, a kan de yu o sreka wan obia, of gewoon yu o luku na skin èn wasi gewoon. Dati kan sa ini wan presi, efu yu o wasi gewoon, taki nanga den konfo, yu kan du en ala presi. Ma yu mus sabi taki yu mus go na Sranan kondre, go poti en moro, go na Sranan kondre, go moro doro. Want san yu o du na ini a buitenland, hè, na wan houvast mi e kari en, hè. Wan houvast, te yu doro na Sranan kondre. Te yu de ape na dorosei, yu o du en wan fasi taki den konfo teki en na fasi tyunso, ma konfo wani taki te yu doro na Sranan, go wasi man nanga Sranan wiri. Want den wiri san wi e seni teki go na tra kondre toch, arki bun. A no wan fasi, hè. A no wiri san piki direct na bon, san yu poti en direct na watra yu wasi. Wan difrenti de. Yu ferstan? A konfo teki san yu du. O lespeki dati. Ma o taigi taki te yu doro a kondre yu wasi mi baka. Of yu mus go a busi go wasi mi. Of yu mus wasi mi sowan presi na tapu a doti. Yu ferstan? Wan sonten taki yu mus wasi mi na uku dape fu a presi. Of yu mus wasi mi leti mindri a presi. Yu ferstan? Èn dan a taigi taki, kon taki wan fodu toch. Want a fodu e wasi a doti toch. A prapi of a tobo e don tapu a doti toch. Ma te yu de na buitenland, te yu e wasi a fodu, yu e wasi a fodu kon ini wan badkamer toch. A konfo, a fodu o hori dati tyunso, o teki dati. Ma te yu doro a Sranan kondre yu du en baka. Yu ferstan? Dati wani taki, ala sani yu no kan du na dorosei kondre. Nee. Dati na pisi. Robbie Morgenster, odi, odi. Wait, tori mi brada na. So, tangi, body green, covering eyes. Oké. Romario Achtoven, odi, odi. Romario Achtoven, odi, odi, Masra Gino, odi, odi. Hallo, hallo, goede uitleg van vandaag hoor, maar ik wacht nog steeds op mijn belletjes. Ja, ja, brada Romario, mi o bel yu. Let me see. Mi o meki wan aantekening, right direct, dan mi o bel yu tra wiki san e kon. A wiki san, a wiki disi. Kon poti a wiki disi, ja. En iedereen die moet ik nog bellen, ga ik bellen, want ik ben nog een paar dagen thuis, denk ik. Mi o luku san mi du. Mi doro wan tyunso ba mi meki wan lo. San mi denki mi ben sala, ma san mi ben bel ba mi denki. Maar er waren een paar mensen. Mensen, efu mi bel yu, meki wan, seni wan tekst kon tide gi mi of tamara. Taki, ei, brada Gino, no fergiti mi. Ja, dan weet ik het. Roger Apensa, odi, odi. Respeki, respeki. Ja, mensen, dat waren al de dingen wat ik vandaag heb gezien. Kan de moro de, maar mi no si moro. Maar in elk geval, efu mi no piki yu, mi wani bari wan switi, switi mamanten bakana neti pe u de, pe u de, dape na ini a binnenland, na ini a buitenland, na Sranan kondre, mi wani bari wan bigi odi, lespeki nanga sakafasi, mensen. Èn mi e winsi u wan switi dei ini ala lespeki fu, na lespeki fu Tata. Obia, obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profeti fu profeti. Eki wan sma na Gino Fian, obiaman Gino Fian, titi na kantasi obia. En na a basi fu mi, brada, sisa. Lespeki grani, mensen. Odi, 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 odi.